Je vous dis que les draps là sont venus aussi de la Belgique. Je vous le disais il n'y a pas très longtemps, je pense que ça fait juste quelques jours, je vous ai présenté deux fûts qui sont venus de la Belgique de la part des trois copines qui ont envoyé des colis pour l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Par la même occasion, mesdames, messieurs, je vous apprends que Tanti Dieynaba des États-Unis d'Amérique, quant à elle, elle a envoyé sept colis pour nous, je vous dis, remplis d'habits, des objets. Je ne les ai pas réceptionnés pour l'instant, mais elle m'a fait comprendre que c'est bien arrivé à Conakry. Donc, c'est dans les colis, c'est dans les deux fûts que nos sœurs de la Belgique nous ont envoyés que j'ai pris ces draps. Je vais les utiliser pour réceptionner Néné dans cette nouvelle maison. Ce qui allait être meilleur, c'est si la maison nous appartenait, mais ce n'est qu'une partie remise. Je sais que les partenaires ne vont pas tarder de nous surprendre pour nous aider très rapidement. Ouais. Coucou à tous. Mesdames, Messieurs, félicitations à tous les membres de l'ONG. Je vous le disais tout à l'heure, c'était 6 mois de loyer. Maintenant, on avance à 9 mois de loyer. Assistance humanitaire d'urgence n'est pas n'importe quelle organisation en Guinée, hein. C'est vrai que nous n'avons pas d'argent en espèces avec nous, mais nos partenaires font de nous ce que nous sommes. En Guinée, ça parle de nous partout. Mariam Touré, Mariam Touré Mbete pour les intimes. Félicitations donc. Waouh, Néné qui dormait, je ne sais. Néné, celle qui était au village tout à l'heure, elle va habiter dans son nouveau logement grâce aux différents soutiens de nos partenaires de confiance. Donc, merci. Ouais. Je félicite tous les partenaires qui nous ont aidés à réaliser ce bonheur pour la maman. Hay cuddaaje kadi men soodi. Adanan ɗon, adde ɗen cuddaaje ɗo, waɗen ɗo wootere, ɗa kadi wootere. O ñama taxi, mi naɓi taxi, ah, ta jon taxi, ɗe oya no yaade, ɓe mi naɓi woɓɓe goo. Ɓen no yehi ka saare ton, hana ɓe waɗay ɗuma. Innu ɓe tun goɗɗo no yaasi, ɓe jonnal taxijo goo kadi mo mi yi'ata ɗo. Adde on ɗon mi ndaara, ko mi woni ndaarde kon ɗum watte. Waɗe fontane lande ɗon mi ndaara, ka leydi. Ndaaren ko ɓuri njanɗude. Ɓay anndi ɓe yummiraaɓe no wondi e pay koy koy. Waɗen ko ɓuri. Ɓay anndi ɓe mari taaniraawoy ɗiɗo e quoi. Oɗa chambre ko ɓiɗɗo ma. Ko ɗum waɗande ɓe ɗo, normalement ka douche ɗa ɓe duwano wonde. Jooni si ɓe ari ko ɓe waawi wonde on na ella. Et ça fait plaisir. Aujourd'hui, elle va faire. Ye, mais non, il y a quatre places, Jenny. Y a pas bien toi. Non. Tu t'imagines? Billahi. Non, ɗum ɗo noon, ni ko 200 000 wotete. Ah. 200 000. Ɗum ɗo ko friperie goy ni. No moƴƴi, hein? Neeɓe. Kono normalement, ɗee ɗo ɗiɗi ɗon ko ɗo doit wonde yaw. Parce que pay koy koy. Yam. La journaliste la plus chic en Guinée Conakry, suivez-moi. Yo, ɗa kadi consultation. Ene mi lanndo. O rideau hedditiiɗi ɗon. Fempane lanndo. Ɗiɗo no heddi ka. Hi. Waɗen ɗo dogde. Yaron ji ko laccu fi Alla mi torike ma mi jeeji ma no joɗɗo jeejirte. Walle la ñaan ɗon kadi waɗugol itugol ɗon dogu. Onon kadi. Mi amen ɓe neldoyi men ɗo mi yeggitata ɗo walliti men moƴƴa ka golleeji. Yo laccude ngam ɓoya juuta. Alla tan hunde waddu e. Eh, mi yeggitata on dey. Wallidiren ɗo nani. Mama, ko ɓenni kon ka saare ɗo. Waya mawɗo no waɗi kam. Le plaisir. So heɓi kadi drap je wallitee men kadi, parce que hara miɗen hattonjini mo, hara ɓe change e drap on. Ɗon anndi on étape suivante on sen gayni ɗo, kono mi faala. Ɗon anndi o sakata maɓɓe, si mi holli mo tawi vraiment himo régli moƴƴa. Ko en jomban mo. Parce que so en jombanaali mo, ko mo wata wondude e nene ka saare ga, ça va être compliqué, hein. Ça va être compliqué, yo. E o e feewaali. Puusini ɗum an kunni. Ih, chez nous, ça travaille, hein. E alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, mi torike ma ɓayo kanko waawi jogiti. Enen ɗo fof ko en julɓe ɓi mum, ko en halal ɓi mum. Yo Allah, Allah subhanahu wa ta'ala on okkor jawdi kadi de plus, ɓe wallitiiɓe en fof fino ɗum ɗo laatora. Hiɗe weltani ɓe moƴƴa non, annditi ittugol ɓe yummiraaɓe ka buruure, adda ɓe ka saare. Hay so ko welo welo ɗo tun, no wondi e ɓantal hoore, wonaa non fii goɗɗum goo kadi. Wallitee waɗe rideau no dogu chéri, nani? Mesdames, messieurs, grand merci donc à tous, à tout un chacun. Et on peut faire ça. Si en alaano dardugo ka meɗen e Kulaya, on allait engager un projet de construction, mais on a dit que, voilà. Allez. Oui, oui.